Bonjour à vous tous, nous allons mettre la main dans la farine. De ce sac, nous allons prendre 3 kg de farine et les doses seront données pour cette quantité. 9 h du matin, le four est allumé. Dans la main, les 4 sachets de levure boulangère qu'on ajoute de suite à la farine. Et sur la table, 3 kg de farine, la balance avec 60 g de gros sel et de l'eau bien tiède, environ 2,5 litres. Variable suivant les saisons. C'est déjà bien pété quand on ajoute le sel. Ajustez l'eau pour avoir une pâte bien humide. La durée du pétrissage sera d'au moins 20 minutes. Et voilà, c'est terminé. Un peu de farine sur les mains pour les nettoyer. Et surtout, n'oublions pas de couvrir. La pâte va reposer pendant 1 heure dans un endroit tempéré et à l'abri du courant d'air. On profite pour bien alimenter le four en bûche. C'est parti pour la deuxième journée. Durée 15 minutes. La pâte est élastique. Mettons de la farine pour qu'elle ne colle pas. La pâte a bien pris de l'air et une fois finie, n'oublions pas de la couvrir. Laissons-la reposer pendant 1h30 dans le même endroit. Pendant son repos, elle a pris tout le. On est prêt pour faire les pâtons. Avec l'habitude, nous allons en prendre un peu et la déposer sur la table. Bien l'étaler, écarter les doigts pour l'ouvrir et la replier pour former une boucle. Les plis en deux. Nous allons en faire 11, tous de la même taille pour une cuisson homogène. La boule, une fois bien formée, nous allons la déposer dans un panier et la couvrir d'un tissu. On attend de la cuisson. Elle va encore prendre une vue des paniers avec les pâtons en attente de la cuisson. La braise est étalée sur la sole et la boule à blanc. Comme on peut le remarquer, il ne reste pas grand chose comme ça. Le four est nettoyé à l'aide d'une simple serpillière. Pour connaître la température de la sole, un peu de farine est lancée. Il est 16 h, c'est le moment de passer à la cuisson. Des incisions au ciseau et un peu de farine comme cette décor. Voilà, ils sont au four. À l'aide d'un petit pulvérisateur, nous allons humidifier l'ensemble. Le four va être complété par 2 degrés de riz au lait. Donc la cuisson va durer 3 heures en chaleur descendante. Le temps a passé et au bout de 1h10, la cuisson vient de se terminer. Bon appétit et Kenavo.